Sai tiang kamari saq solah lalo. Nyanyi. Saq numpaq ari pesen tiang, lamun de uleq ari senyuman gamaq. Wah Official. Butuh di-like, share, and subscribe juga. Karena media-media niki perlu tedukung. Segala media-media yang di jalan fisabilillah, di jalan Allah niki perlu telueq-lueq tesumbang. Maka like, share, and subscribe. Komen saq solah-solah. Ini ngomen macem urin biwih, ngomen maraq saq la ilaha illallah. Nggih. Komen-komen saq ndeq-ndeq araq bait ime niki mangkin biwih tejepet ime menuni. Wah pertame ndeq kenjaq ngaji, bu ngomen saq ndeq kulu-kulu. Telaknat mangkin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun komen-komen saq ndeq macem-macem. Tuan guru, tuan guru, mesambih-mbih, lebih macem unin komen. Maraq saq toq laloq. Maka dukung. Lamun ndeq kawe ngaji, bute pekek betu mate, engke tao ngaji. Lamun ndeq mele bedengah, tompel kentok isi batu, adeq ndeq bau sogol, jebol, toleq tengkah mele bedengah. Nggih. Maka penyerminan dewek tiang pelungguh sami diciptakan oleh Allah untuk melihat sesuatu yang lebih bagus. Ndeq napi serminan barang-barang ndeq kulu doang. Pemiringan tepecipta siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bedengah, untuk memiring. Ndeq tape jaq dengah karep-karep ke saq lain-lain. Kanggo benyanyi, kanggo becilokaq. Tatkala hati dengan senang gembira araq nikmat tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikilah tempatnya kita tetap bersyukur. Lamun tak bersyukur atas ape rage saq tebeng teniki, ndeq mungkin gaweq barang ndeq kulu, ndeq mungkin gaweq barang ndeq kenaq. Niki. Karena niki mut nyinggaq doang, Bapak. Ibu mut nyinggaq doang niki. Penyerminan pelungguh mut nyinggaq. Kentok mut nyinggaq. Otak niki mut nyinggaq. Erong mut nyinggaq. Timaq pesek-pesek maruan tempeyek laguq mut nyinggaq doang niki. Tao be miaq ite timaq meni-meni didiq waduh batur rangkaq. Timaq pesek-pesek maruan sengareq maruan tempeyek laguq ndeq tao adon nggih. Nah niki, ya pun ndeq teganggu oloq batur. Ini lho, run erong keme kecepeh maruan anu unin, maruan tempeyek salah piaq anu ni. Nah niki, berembe pun run batur niki ndeq teganggu karena Allah yang menciptakan. Lamun toloq batur berarti kemoloq Allah. Ndeq mungkin pade doang rue mejaq bingung ngon laun. Uli araq saja mancung ojok julu araq, kan? Saq mancung ojok dalem araq. Macem-macem tecipta siq Allah Ta'ala niki gak bisa pecah saling tanduk, saling pite. Nggih. Oleh niki Bapak Ibu yang dewek tiang hormati dan muliakan, ya ampun, ndeq teganggu galo, tesiliq tegalo isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kembeq nampun tesiliq galo, karena dewek tiang pelungguh sami apapun saq terjadi leq bawon dunie niki sudah tercatat. Tinggal sejaq gaweq ndeqn bine maraq main pelem. Pelem niki aunin jaq ngeraos doang wah araq terbuku, tercatat. Skenario permainan niki wah araq, wah araq dalang leq belakang layar, menentam side, menontam side, menentam kapung, seruk dan lain sebagainya. Kan ie lueq film-film terjemahan siq maq-maq mangkin niki. Cinta ape jaga aran, ape aran Ustaz? Film leq RCTI. Tapi Cinta Terlarang, terus ape istilah Kangen Istri Orang, aran anu neni. Terus Cinta Segitiga, araq. Niki film-film niki, Masya Allah. Bait hikmah doang film-film niki dini, bait bayoq nggih. Saq bayoq teteh, saq bayoq jaq naq film niki, Bu. Ya napi aran? Ya entah leq film, ya entah milih pelungguh. Buan niki nggih. Ruan penampilan, wah, saq sugul lengan dalem balen, wah, matu RCTI dengah. Bu, dalem film niki kan begadu, ape aran niki? Dan resaq niki siq lalo-lalo pesta-pesta niki. Weh, bun pekuncir niki, bun macem entan, sugul-sugul, maruan tai salaq incaq ruen. Karena ni sesuai kan dengan enges utinggang tu. Mu penampilan dengan penampilan sama tetep maiq ruen. Mu pelungguh mesem bontet bu cendek, mu bedel bu melar juk samping, bu muet maruan aro apa ni? Bu iya beterot dengan Jakarta, subhanallah, kajet tende sadar diri itu niki. Maka berpenampilan bagus. Lamun araq puase laguq ndeq noh bejilbab, sugul langan gedeng selainan siq dalem bale. Maka jilbab niki ye macem kategori dengan gaduh jilbab. Jilbab niki araq karena fashion, araq karena takut panas, kance araq kadang-kadang. Nggih. Pertama fashion, kedua napi takut panas, keempat kadang-kadang, ketelu kadang-kadang, keempat tetu-tetu karena iman, takut aurat niki dilihat oleh Allah. Napi aran dilihat oleh manusia, takut ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun karena fashion niki monyan ruen. Lamun apa jilbab mar niki kecontoh menggih. Bun lelit 10. Bun menoq malik Jakarta marun pocong salah piaq. Nggih. Jilbab saq belelit bemacem entah. Bu penampilan adi saq semuanya legek-legek tubuh. Apa kena tak berpakaian lamun semuanya legek tubuh. Body nari satu parang body gitar Spanyol deh orang kena bajang makin. Subhanallah. Solah-solah tetep berpakaian. Wanita yang bagus, wanita yang terhormat adalah dengan nine saq mampu jaga aurat. Ndeq diminta toaq telang gigi pun ndeq bejilbab, Ibu. Tetep niki. Walaupun dalam keadaan wah teparan, wah kadara kanggoq terjadi niki laguq tetep niki karena niki perintah Allah. Tetep ndak diminta toaq bung tutulin pegeletoh-letoh anu kutang saq napi aran, mohon maaf niki lueq inaq-inaq niki gitaq ke tiang. Kutang saq jaman laeq saq araq buaq anan ni bawaq niki. Wih, tutuk-tutuk ke berugaq, subhanallah. Ndeq naraq lalu anu niki. Paran diri toaq bu semele-mele nerup. Timaq toaq jamaah harus teniki jaga aurat niki nggih. Maka Bapak Ibu yang dihormati dan muliakan, solah-solah entah berpakaian, berjilbab, jilbab syar'i, beruan jilbab syar'i, saq belo-belo maraq kadung pelungguh niki, subhanallah, kedemen kegiteleq niki, alhamdulillah, niki tedem ke malem, Ibu. Kesolah jilbab penjamaah Majelis Taklim Ulil Albab puniki tiang. Nah niki. Ndak bejilbab, jilbab niki laguq niki taoq nyingkret muri. Subhanallah. Boneq ndeq langan niki ustaz kanceng. Bemobil nyetir niki kembe madeng entah. Angkaq munin niki ustaz. Anbel anjulu takut niki. Kembe tie teleq tuan guru. Basebut istighfar maraq unin napi aran mercon niki. Ye nyingkret kelambi nang atas. Jilbab nye solah niki laguq kelambi nyingkret. Nah, ye ampun lamun bejilbab niki sepaket. Gaduh gamis. Dendeq bejilbab celane monyan body. Lah, tuna tompokon nauzubillah semuanya. Niki kebanyakan nangkin lamun beduwe bije dedare ibu perhatian care bepakaian. Lueq laloq mata-mata belang, napi aran buaya-buaya darat di luaran sana akan siap menerkam. Lamun taq ndeq solah tam jagaq bijem saq nine. Lamun araq bijem dedare kunci, ndeq beng sugul. Lamun araq kanggoq pemelaiq langsung. Menonta jadi dengan to. Alhamdulillah. Saq ketelun hikmah langan napi aran bulan suci Ramadan niki, Bapak Ibu yang terhormati dan muliakan, adalah mengubah pribadi dewek tiang pelungguh sami langan saq lebih solah. Andin taun bejulu Ramadan saq uiq nggih, saq sampun liwat, saq setaun saq sampun liwat. Kadang-kadang terawih ceprak-ceplos, misal nggih, atau ken jelo waye-wayen saq dari jam 11 ke bawah. Jaran gaweq duha. Kemalem abot tahajud. Nah, ye perlu tekoreksi, catet. Bila perlu catet, bedoe buku catetan hidup pun teparan. Maka lamun ndeq bedoe buku catetan hidup ibu, lale. Lale ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka buaq piaq buku catetan, tulis tuh. Duha, nggih, tahajud, hajat, tulis. Sembahyang tobat, ape sembahyang-sembahyang saq ndeq tuah wikan, ndeq tuah gaweq niki gaweq. Bu waktu setelah sembahyang subuh niki araq aran solat duha, setelah niki dari jam tewoq jelo niki. Tewoq jelo sampe jam 1, jam 11 niki. Duha niki lebih afdol. Maka duha. Duha niki pire engkah ne, pire sai kam kawe, due rekaat salam, due rekaat salam. Sebagian kok sakar-sakar satak rekaat lamun kawe. Ape gaweq maksiat puase? Nggih. At lalo ngawis, lo ngaro, be gaweq, nggih. Kawe lo ngaro. Alhamdulillah, mudah-mudahan lueq anu mauq mbak aparan gabah nggih. Nah niki, maka ibadah niki setelah solat duha niki araq solat zuhur. Gadu sunat qobla ba'dah. Sedeq teman solat sunat sembahyang zuhur niki sunat juluq. Sewah tutup siq sunat endah. Terus gaweq amalan-amalan wirid-wirid saq tekayunan tebengan teijazahang siq guru-guru dewek nang pelungguh sami nike. Karena lamun wirid niki lamun ndeq teamalan percume. Nggih, merdose tebait amalan leq guru lamun ndeq amalan. Nggih, harus teamalan napi saq tebeng siq guru atau ijazahan siq guru dewek nang pelungguh sami niki. Mangkin niki tengaji secare ndeq nyurak-nyurak mangkin niki. Nggih, karena bulan puase roben nyurak leq napi aran leq tangi lah begaq anu lelah idap nggih. Nah niki, sagampan Bapak Ibu yang terhormati dan muliakan, leq bulan suci Ramadan niki hikmah sagampan telah merasakan penderitaan batur atau dengan lain. Jadi lamun tuah puasa mejan dalam jangke 14 jam, temejan mampu terasa idap dengan. Oh ye jaga idap keluarge geto saq miskin no ndeq uah mangan. Atau ye jaga idap napi aran semeton satu Palestina yang saat ini dengan dilanda perang dan lain sebagainya. Sang ye jaga idap pade lapah. Ye ampuq teperintah puase siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari araq niki tet berajah. Oh, araq anak yatim mendok ke papuq entoaq sang ye lapah jagaq. Ndeq tuah letelengoq. Atau araq jagaq papuq toaq atau ndeq naraq semame. Ndeq tao mite. Cukup penapi aran menasi isi daun ambon. Ndeq tuah telengoq nite saq araq rezeki sekediq ndeq tao berbagi. Nah, ye tao teperintah isiq Allah, sering-sering berbagi, tolong-menolong, saling angkat ime, ndeq saling jujul. Lalu kedamaq ite demen saling jujul. Tao maran jujul. Saling dereng, saling juru. Juru mati dan nyelungkur batur tak ado. Ndeq temele antu nimen batur. Karena kembeq ye araq penyakit iri, ya penyakit dengki, penyakit saq ndeq temeriq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah niki. Maka lamun temele tergolong jari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saling antun, saling angkat, saling tenaq. Lamun araq susah antun. Lamun araq dalam keadaan ndeq tao tenaq. Teh batur, telalu memite, yaq langan. Ndeq tao beng tenyaq laguq. Baruq temere sidap jari umat Rasulullah. Lamun araq dengan susah, beng berutang. Lamun lueq laloq ndeq beng berutang, beng. Ndeq berutang lalu lupaq melaun untuk tidak memutuskan silaturahim, pinjam dulu 100. Ye unin kanak mangkin. Ndeq beng berutang. Nek sedekaham. Berdoa mudah-mudahan lancar rezeki. Yatur. Halal barokah, araq manfaat ojok dengan lueq. Laguq timaq lueq kepeng, lamun tepedait isiq penyakit bahil, pelit, baun sowit, timaq naraq kepeng dalem bale telakuq siq batur, edaq isiq. Niki. Nah, kembe julu singgaq araq 100.000. Ke kedada kepeng, kenani pade doang posisi, entu ni laguq ben nedoq kepeng te dalem bale. Bet lupaq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Bu nikmat Allah Ta'ala saq mbe jaq tedustai. Laguq keadaan tiang pelungguh sami niki kupur akan nikmat Allah. Lueq kepeng tatkala naraq batur nginin tulung, ndeq temele tulung. Niki. Maka fadilah dan hikmah puase niki tetep perili diriq temakin. Terutame care teirup jamaah. Berembe tante teirup kance tetangge, masyarakat. Lamun tapite selamet langan lisan dengan. Nggih. Atmite selamet langan biwih batur. Adeq te ndeq tucap, teraos, tehina, teremehan, ndeq bau. Dengan jogang doang niki saq tao kemeleq maraq niki. Orang gila lamun mele selamet langan lisan batur niki. Kan ndeq mungkin selamet langan biwih batur jari tuan guru doang. Piran jari tuan guru tie uni. Murin elan. Jari ustaz dengan piran jari ustaz tie uni biwih. Dengan jari kiai taun bedue kiai tie uni. Dengan jari jilbab, umi wit nule umroh uni. Subhanallah. Biwih-biwih saq ndeq kulu-kulu doang niki, biwih ni takut umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau mut mele takut jari umat baginda Rasul, solah-solah uni temenuni. Lamun te ndeq mampu berkata yang baik, فليقل خيرا وليصمت. Lamun ndeq mampu berkata solah, monang. Dendeq tengeraosan dendeq. Piran anu tie ustaz majori tie. Rum biwih celemoq sana, celemoq sini. Ngentek sana, ngentek sini, ngindean. Masya Allah. Nggih. Bekince, bekanje, maruen nggawah ruen, tengindean batur. Laguq nie gigi nedaq. Nggih. Lamun tetecoq dengan monyaq foto nedaq semuanya foto nime tu. Laguq tie empat foto den monyaq nyo tiang pelungguh sami. Sekeq tu monyaq nini empat nejo. Nggih. Lamun kelekit dengan semuanya, lamun gajah sendiri tedet semuanya. Nite batur niki ya memang ya tradisi ente. Lamun kesalahan dengan subhanallah tutulin umpet, tutulin umbar, naik batur. Laguq lamun kesalahan diriq same leq gajah, ndeq noh tengok. Niki. Kenapa? Karena kesadaran diriq ndeq naraq untuk memperbaiki diri. Lamun araq sesuatu yang mampu memperbaiki diri, ndeq mungkin umpet kanak batur. Serean telau lalo anu, serean napi aran. Lalo-lalo ngawis, tegawe. Telalu ngarat sampi, tokol-tokol bawa lolo sambil temeok, nggih. Buat temenyanyi. Sai tie kemari saq solah lalo. Nyanyi celokaq, demen, tebawa lolo, ape lo araq? Utang tedaq. Buat tebawa lolo, bawa bageq niki, kita gelaq-gelaq same nyanyi Sasak. Ndaq lupa ari pesen tiang, lamun de ulih ari senyuman gamaq. Meres. Ape geraq daripada tejaq kanak-kanak batur. Serean, serean beselawat. Lamun ndeq tao, kan araq dengan toaq ndeq tao beselawat iki. Salatullah, salam. Dengan solah ni, salah ni. Nggih. Maka lamun ndeq tao beselawat, Ibu, ya mana-mana cilokaq Sasak. Ina amat. Maka harus naraq peningkatan memperbaiki diri. Lamun Ramadan niki ndeq naraq peningkatan untuk memperbaiki diri, berarti ciri-ciri tiang pelungguh sami ndeqman lulus juk ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena momentum Ramadan niki, ye tao taq ujian semester kehidupan. Leq bulan suci Ramadan niki, ye tao taq mampu ente ndeq ojok sesuatu yang lebih bagus, lebih bagus, lebih solah. Nah, iye langan monyan, langan mangkin niki tata cara ibadah. Nggih. Harus sesolah-solah entan niki. Paham niki, Bu? Jelas. Alhamdulillah. Saq keempat adalah, saq kelima baruq niki meningkatkan kesehatan jasmani. Jadi puasa niki lamun menurut ilmu kedokteran, lamun de mele tepersiq secara zahir dengan batin, maka agama niki, ye paham dengan konsep agama, agama niki napi pun jaq tetamean masalah ilmu, ye tame doang dalam agama Allah ini. Ilmu matematika dasar niki, ilmu faraid niki. Ya pun araq ilmu matematika niki. Itu hitung-hitungan niki. Ilmu kesehatan niki dalam Al-Quran langan. Ilmu napi pun niki berdasarkan Al-Quran. Bahkan ilmu biologi, fisika, kimia niki dari Al-Quran. Ye langan bersumber, dikaji dengan profesor, doktor tekaji. Lamun tiang ndeq tao kaji, nanu ndeq jadi profesor. Sarjana kedoangan ndeq, embe tetap mau profesor. Nggih. Poton pesor doang mawon. Darah. Nah niki. Maka Bapak Ibu yang terhormati dan muliakan, lamun de mele sehat, tepersiq ruan penyakit niki dalam secara zahir maupun batin, maka tiang pelungguh sami harus semejan selama 14 jam. Maka apa saq tepersiq? Mungkin laeq uah telalo bau kenyaman batur, atau laeq uah tebau lolon kelor batur, atau laeq uah tepaling napin manuk batur, dan lain sebagainya. Pernah makanan-makanan haram tame ojok raga niki perlu tepersiq leq bulan suci Ramadan niki. Maka bahkan barang subhat, barang makruh niki tame. Nah, perlu tepersiq mangkin, tepersiq, sadari niki. Maka harus temejan 14 jam. Wah saniki secara batin. Nggih, wah secara zahir, secara nyata tepersiq makanan niki secara batin. Mungkin araq penyakit-penyakit saq araq leq raga, kencing manis, emah, napi aran mah kronis, terus ape aran kolesterol. Kolesterol, nggih. Terus niki. Saq keenam adalah memperbaiki hati. Nggih, pesolah angen, peririq angen, peririq ate. Ate kance angen niki lain. Ate niki segumpal daging niki ate. Angen niki seuah jadi segumpal daging, perbuatan niki angen. Perasa niki kan giram, menggebu-gebu rasa cinta, menggebu-gebu rasa meriq meleq dengan, benci-benci tapi cinta, ka cinta-cinta tapi benci, bermeh gaq model dengan nine niki penter. Benci laguq ye kangen, meno kan. Dengan nine niki luar biasa, masya Allah. Nggih. Ah, niki Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, lamunan mame ndeq tao tiang lamun kuah ndeq tao benci leq batur tiang. Lueq cinta kedoang. Nah, kalau ketuan cinta menurut tiang tuan guru, oh cinta, kembe kan ndeq. Selapuq jamaah mimpi salai ngisi niki tetep cinta, angen tetep bedoa langan bale. Sekeduan khususan niatan jamaah majelis ulil albab, Al-Fatihah, uni ketu. Majelis ne Ansor, Al-Fatihah, be kucap sampai Lombok Timur, Lombok Tengah, Lombok Barat, be sekucap. Adeq tican bae barokah irup Bapak Ibu nggih. Adeq tican bae selamat dunia akhirat. Amin. Tebedait insyaallah Subhanahu wa taala. Dan saq keenam niki adalah memperbaiki hati. Napi saq teperbaiki? Perbaiki rasa riak. Riak niki ingin disanjung orang. Nggih, mele tesanjung siq batur. Gadun tesorban solah, ari saq teket sengaja, ari saq teket tuan, pira ajin sorban? Mahal ya tuh. tuk beli. Nggih, aja. Gaduh telekung saq bebengkelom kelem warna emas. Ih, kesolah emas doang ya. Padahal anu kuningan. Pokok berbintang saq demen sanjung siq batur. Kerajin sembahyang aran side lasing itu to Mekah lain itu ambilin waktu sopoq. Saf pertame doang taoq to Masjid Nabawi kain mau saf pertame. Subhanallah. Tu paling taoq di bawah pagar Masjid Nabawi. Nggih, paling demen tesanjung. Mencari simpati ni teparan. Bekentan beredar niki mencari simpati dengan agar disanjung, mencari sanjungan. Bahkan dia tidak pernah bertujuan untuk Allah. Jen wah ibadah jaq lalo jeng masjid adi saq mauq ridho Allah niki nino endeng. Adi saq berbeda jeng masjid niki mencari simpati dengan tak adi saq teparan pacu siq batur gubuk. Dia ni takut teparan jadi dengan mejigar, Ibu. Laun ndaq saq jap-jap diriq tele jelo dengan par pacu laguq mejigar dasar tekan merike. Laguq lamun tuah pacu beteparan mejigar pelot-pelot alur. Nah niki, maka niat dan hati niki rasa riak ingin disanjung mencari sanjungan orang niki harus tetep oat, harus tetep teteh. Niki araq ni raga dan pelungguh sami insyaallah nggih. Ndaq simpan nggih. Saq kedue adalah takabur, sombong. Niki nak kita bahas masalah memperbaiki hati saq ndeq kanggo simpen. Ndeq kanggo sombong. Mbe ruen sombong? Sombong diminta enges, misal solah ruen muet wajah temisah. Nggih. Wah samari ketoloq tebatur, de paling enges ente mesti si aku cek. Aku mekeliwat-liwat dengan mame. Bawa tomat tekoloq dan niki sombong dengan nine. Nggih. Dengan mame pun ndeq kanggo dibina gagah ni peran dirin. Aro, lamun dengan nine bawa ajung kunin, ndeq tekanggo bapak. Nggih. Maka sombong niki tidak boleh. Niki sombong secara wajah ni teparan. Sombong secara harta mbe ruen. Oh, kepeng keluwe. Tiang doang ni le nyinggaq le gubuk ni. Lamun ndeq araq dengan tiang luah pelot pade mejah, ndeq tekanggo. Sombong. Karena sifat sombong niki Bapak Ibu, ndeq manusia epeq, Allah epeq. Bahkan araq makhluk saq aran iblis niki wah mele gaduh saq aran sifat sombong niki murken Allah tetep teh nang surga. Sin gaduh sifat Allah sombong. Aba wastakbar wa kana minal kafirin. Kafir tetecap siq Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Sombong. Sin kadu sifat Allah saq aran sifat takabur. Allah kanggo sombong, aku maha kaya kata Allah kanggo Allah sugih. Maha besar unin Allah kanggo, maha mengetahui unin kanggo. Allah itu boleh dia menyombongkan diri, ndak kadu karena itu sifat Allah. Namun sifat yang perlu kaum sami niki la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki taot. Ndeq araq daya upaya dewek tiang pelungguh sami melainkan karena Allah. La haula wala quwata illa billah. Bombe dasar tasombong lamun Allah Taala doang epeq. Maka tidak boleh araq rasa sombong. Wah saniki saq ketelu, napi aran saq ketelu anak ujub. Oh, ujub. Ujub niki girat sanjung diriq. Nggih, baruq mite sanjungan langan dengan niki riak. Makin ujub niki, girat sanjung diriq. Sanjung doang diriq ente. Pokoke dah be dengan solah pokok sine teliq seleksi diriq niki. Niki aran ujub niki suka menyanjung diri sendiri. Nah, niki tidak boleh niki, Ibu. Ndak simpen nggih. Nah, wal niki dengki, hasad niki ndeq tekanggo. Dengki-dengki apa mau dengki endah kena tetepin kepeng apa sedeng hasad dengkian, Ibu. Kanggo dengki-dengki nggih. Nah, niki iri dengki niki tidak boleh, harus dihilangkan niki, dimusnahkan niki. Niki pegawean kembe napa setan ye pegawean karena ye iri dengki eleq Nabi Adam. Ya ampun, ye mele sujud di Nabi Adam, ye iri dengan coba jauh sifat malaikat saq tunduk perintah Allah. Dimin malaikat, malaikat suruh sujud. Laguq kecuali iblis ndeq mele. Ketika malaikat diperintah Allah untuk sujud, mati. Laguq ketika iblis juga diperintahkan Allah, ndeq mati. Nah, niki sifat iri. Lamun iri, belai teteteh iblis, telaknat ni siq Allah, teteteh ni siq Allah, sangker napi aran, ila yaumil qiyamah, sampai jelo kiamat, iblis niki tetep jari makhluk telaknat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun jari maraq sifat malaikat, tunduk perintah Allah, contoh makhluk Allah doang. Jelo niki, langan kelemaq tewoq eleq pimuq. Adeq kebian serep anang bat. Niki tetep turut perintah Allah. Ndeq uwah piwal langan perintah Allah. Laguq kadang-kadang manusia jang salah ndeq sembahyang, ndeq termasuk niki laguq saq ndeq sembahyang. Maraq tiang pirang tocet, ndeq semparu niki, masya Allah, khusyuk kebae sembahyang jamaah nggih. Sembahyang magrib beliau jari imam. Mul daye belauq anak sembahyang jari niki, wah, pe bau serekaat niki. Lauq anak sembahyang. Khusyuk kebae, socet ngagol Madinah kadu. Putek tanu keleleq epin balik ngakak nin tau bebarak Abu Bakar maka salah anak sembahyang. Subhanallah. Nggih, salah anak sembahyang, lauq anak sembahyang jamaah. Masya Allah. Kena kado ban. Mun temenjut lamun leq sekotong niki bas keperasaan tiang. Nggih, bu maka-maka, bu ngakak epin balik. Tuan guru salah anak sembahyang. Ngunin bi andan lauq iku ni. Subhanallah, bu kelilek tuan guru ni naon anda sembahyang. Alhamdulillah tibat ni naon anda. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Maka di dalam kehidupan dewek tiang pelungguh sami niki di bulan suci Ramadan niki, ie taoq taq menyeimbangkan kehidupan dunia, ie taoq taq menyeimbangkan kehidupan akhirat. Lamun leq Ramadan niki ndeq temampu seimbangan perkara dunia, ndeq mampu menyeimbangkan perkara akhirat, maraq sering ngemdoean, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Ngenden ojok side Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, beng kehidupan solah leq dunia maupun solah leq akhirat, dan hindarkan tiang langan azab nerake." Nggih. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bebase dalam Al-Qur'an, "Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, wa hum 'anil akhirati hum ghafilun," kata Allah. Jari kadang dewek tiang pelungguh sami niki mereka mengetahui yang lahir, yang nampak, yang zahir dari kehidupan dunia. Ie nyate. Jari taoq kehidupan dunia niki nyate, ie becolok. Laguq lueq leq kalangan manusia, kata Allah, lalai dengan perkara akhirat karena ndeq nampak, ndeq monyaq. Coba mangkin niki kadus, nanti ki kadus motong trep atau kadus muncan bodak niki. Nyaran bareh ken papah tejaq aru bebuke. Nggih. Kari-kari 2 menit taq bebuke bu nyaran ken masjid. Silaq jamaah. Sendeqman jaq bebuke am tebing beras. Sima mitrah. Tu ken kantor dese, insya Allah satoaq-toaq ndeq tau lampaq niki wajib betunjang lampaq bait beras niki. Coba mangkin ade siaran siq ustaz niki, silaq jamaah. Dane tuan guru ustaz sampun lumbar, sampun rauh. Adeqn bae, adeq ni dateng bejulu ite murian, unin. Iatur. Abot nggih. Masya Allah. Karena kenapa? Perkara akhirat niki ndeq monyaq. Lamun monyaq nie, apa cemoh dengan laguq ndeq monyaq niki, apa ndeq cemoh, ndeq colok. Nah, maka Bapak Ibu yang dihormati dan muliakan, laguq penyesalan niki akan dateng doang. Penyesalan niki akan tiba doang. Ndeq mungkin ndeq dengan Dengan tame surge doang tao nyesel karena ndeq to atas taoq, apalagi tiang pelungguh sami leq nerake tu tande nyesel tutu balung. Niki. Contoh mangkin nggih. Jari ustaz, jari tuan guru, tao nyesel. Ape unin nyesel? Kajeq tendeq profesor, kajeq tendeq doktor laeq unin. Jari ente guru, akan ada penyesalan-penyesalan. Maka Bapak Ibu yang dihormati dan muliakan, lamun perkare solah sanit mauq gaweq kanggo nyesel. Laguq lamun perkare bayoq wah tegaweq, perlu menyadari bungkah gaweq. Tobat dengan taubatan nasuha, dene tobat, tobat sambel beroq. Oham-oham panas colet, ade engkah kemas sambel, ade malik bian memiaq sambel. Ngerujak dan sebagainya, niki aran tobat sambel niki. Bapak Ibu nggih. Paham niki? Sakabaluq. Kebaluq niki adalah menghapus dosa. Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sai-sai puase, man shoma, puase. Lamun kadu man qoma, berarti arti sai-sai sembahyang tarawih arti. Man qoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sai-sai sembahyang tarawih, gadu iman dan rasa perhitungan mende pahala ojok Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka teampunan dosa salah sasampun liwat, sasampun wah gaweq, niki akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka man qoma, man shoma, shoma kenjelo, qoma bareh kemalem. Nggih. Wah saum, puase, aden tarawih kemalem. Tetep tarawih, Ibu? Alhamdulillah. Pira rakaat tarawih? 20. Pira? 23 otong witir. Ke-20 tarawih, telu witir. Nggih. Alhamdulillah, dene tarawih kadu dua rakaat jaq. Maka-maka jari niki. Nah, niki Bapak Ibu yang dihormati dan muliakan. Sakesiwaqan adalah adin dewek tiang pelungguh sami niki mauq derajat insan saq takwa. Maka puasa sakesiwaq niki adalah mendapatkan derajat takwa. Mbe ruan sampun kebace none ayat saq pertame, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum," jadi tesuruh tepuase adeq saq ikut umat-umat saq sampun liwat. Kenapa? Agar dewek tiang pelungguh sami niki mauq derajat saq aran derajat takwa. Maka lamun ndeq naraq khairu zadi taqwa, maka saq paling solah adalah bekel lan dewek tiang pelungguh sami adalah bekel saq aran takwa. Ndeq naraq bekel saq paling solah. Maka dewek tiang pelungguh sami lamun mele mauq perkara saq terbagus adalah pite wasari'u ila magfiratun, sareng-sareng, bareng-bareng, gupuh-gupuh, becat-becat, endeng ampun pite ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku kadang-kadang ngabot bedengin ngampun juk Allah. Paran diriq toq laloq mun tuah ngene ngampun. Paran diriq toq ibadah sembahyang tetep gerah kalau dosa kotor. Masya Allah. Dari boleh. Maka sembahyang doang Allah sadakan neraka, apalagi kita tokol. Maka harus sering-sering ngiding ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering-sering istighfar. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Nuna sampun juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendeqman kalimat istighfar tetutup isiq malaikat maut. Sendeqman nikmat irup niki dicabut, maka dewek tiang pelungguh sami niki harus telangan mangkin sering-sering taubat, ngiding ampun nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang saya hormati, Ndeq naraq paling solah niki daripada hambaku, kata Allah, selain hamba-hamba saq ibadah. Innama yakhsyallah min ibadihil ibadah. Jadi tiang pelungguh sami niki harus menjadi golongan orang-orang saq ahli ibadah. Lamun mele surga, maka ibadahlah tempatnya. Lamun mele surga ibadah, gampang neraka. Dendeq sembahyang, dendeq puasa, dendeq zakat, dendeq haji, dendeq umroh, dendeq wah. Neraka wah taot. Baca diriq niki. Laguq lamun tuah pacu ibadah, pacu puasa, zakat, haji, umroh ni tuah lepas. Istighfar tetap, amalan tetap, dan semua kita serahkan perkara-perkara niki juk Allah. Pun neraka kita toloq siq Allah Taala, aneh, alhamdulillah kita rida Allah. Laguq lamun tuah syarat pacu, syarat takwa, niki wah monyan perkara akhirat. Tapi tetap irup lemaq leq tuah monyan langan mangkin, tergantung pegawean langan mangkin niki. Lamun pacu je langan mangkin, insya Allah. Laguq lamun ndeq nyarat pacu je, saya nyalet surga. Saya asik. Anggap ya surga lamun ndeq pacu jaan. Maka langan mangkin harus syarat pacu. Lain masih dara dan masih bajang sana dini pacu jagaan. Mangkin wah tetoas atau gelang gigi tet pacu. Mumput ndeqman tetukaq, teicaq, teparet siq batur lueq. Nah niki. Nggih. Maka tuan guru, para ustaz niki dinaraq. Masya Allah, nggih. Lamun angenan selawat, pira laloq selawat. Den bau aji bensin mobil niki. Mutias kotong ini. Puh, bah. Tahu aku. Mun lamun trayek sekotong ke Lombok Tengah niki 300.000 doang mobil. Mun selawat mar 100.000. Niki. Tapi tuan guru niki tidak memandang niki. Ustaz niki tidak memandang niki. Laguq siq cinta tanggung jawab tiang pelungguh sami leq Allah Subhanahu wa Taala. Lamun ketiang ndeq mele pati, ndeq mele penuhi hajat jamaah, merduse ketiang. Ye, ampok be maraq kacolok lalo tundang laun. Wah, leq selawat nyara tuan guru tie, daq jamaah. Nggih. Ndeq nie tujuan awal selawat niki. Maka saq pertame adalah tujuan awal, berembe entat peririq diriq tebareng-bareng, ari tendeq jari dengan rugi. Karena kesempatan tirup niki sekali. Jam piro, Ustaz? Anen sohor niki. Alhamdulillah. Nggih. Bapak Ibu yang saya hormati, yang dewek yang memuliakan. Terakhir, sebagai penutup, jo dewek tiang pelungguh sami, ni jelo simangkinan niki. Maka tiang pelungguh sami niki, utubu ilallah jami'ah. Maka sering-sering bertaubat, nunas ampun, sering-sering mengaku kesalahan juk Allah. Lamun mele rapet kance Allah, coba mentangi. Nini mesari lalo ke malam. Tuwis di pertengahan malam niki parak nyaur jam 3 nggih. Lamun mesari kan meleng dene nyaur. Ah, nyaur julu. Wasa nyaur niki demake wudu nggih. Demake wudu. Nah, wasa demake wudu niki demak telekung, demak kopiah, kelah sejadah nggih. Sembahyang tahajud. Coba amalan niki, tahajud niki. Nabi pun penyusah mi, Bu, wajib selesai. Tahajud. Maka salat tahajud niki kita bercurhat leq Allah Taala leq malam niki. Nabi pun penyusah, Nabi pun kemeleq. Coba tes sekeq doang kemeleq. Ya Allah, ican ku umroh batur minsa. Atau ya Allah, ican ke bedoe mobil. Atau ya Allah, ican ke bedoe bije soleh. Atau ya Allah, ican jadi orang sugih. Laguq istiqomah leq tahajud niki, maka Allah Subhanahu wa Taala akan segera mengkabulkannya. Karena ye bahasan Allah Subhanahu wa Taala, lamun dewek tiang pelungguh sami nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, maka Allah Subhanahu wa Taala akan memperkenankan ojok tiang pelungguh sami. Oleh karena niki, Bapak Ibu, bahasa Deside Allah Subhanahu wa Taala, "Istagisuna rabbakum fastajaba lakum." Jadi lamun ngendek nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, maka Allah akan kabulkan, Allah akan perkenankan. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, mudah-mudahan pengajian Ramadan simangkinan niki ada manfaat, naraq barokah, ada kenapi aran, mauq tebareng-bareng nggih, tekambuk uleq bareng-bareng. Niki dewek tiang masih saq ngeraos niki ndeq tape jadi dengan solah lalo, masih Bapak nggih, Ibu nggih. Tebareng-bareng pediriq-diriq temangkin niki. Ndeq saq mangkin tiang tao ngeraos doang bawa amalan niki. Maka tiang yang akan pertama sendeqman ngeraos niki, tiang yang pertama kali mengamalkannya. Jadi sendeqman matur ojok pelungguh sami bekamalan juluq. Nggih. Ndeq bani matur-matur leq jamaah mendah berbukti niki. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang terhormati dan muliakan, namun araq utang ndeq niniq selesai-selesai, sedangkan masih dare sangkan bedoe bai baluq ndeq niniq selesai. Rubah pola pikir, rubah cara irup, utamakan kepentingan ojok Allah ketimbang perkara dunia. Lamun araq perkara dunia niki setoeq juluq, akhirat niki tu Allah leq tengende, Allah niki ya sugih, hasbunallah wa ni'mal wakil. Lamun dah ngende jok Allah, Allah aja tetolong, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ndeq mate teuji, ndeq mate cuba siq Allah lamun di luar batas kemampuan dewek tiang pelungguh sami. Niki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ya paham, Ibu nggih, paham. Mun tinggal pelungguh miki paham atau ndeq konsep ojok Allah niki. Maka lamun paham konsep ojok Allah, maka harus napi aran berubah cara, pola, tingkah laku, bahasa, ate ojok Allah. Paham? Paham? Alhamdulillah. Pengajian pertama, alhamdulillah, barokah makin niki nggih. Puasa, masya Allah, luar biasa nikmat puasa niki, Bu, nggih. Apa kelaq mareh tu? Ketujur. Apa? Napi kelaq tu mareh? Ande piaq pesor. Sop-sopan. Polek. Es buah. Lueq lalo ne tebih. Ah, pelecing manuk nggih. Alhamdulillah, napi pun niki sugih Allah nggih. Nah, apa pun meleq niki ante kabulan doa. Maka leq bulan puasa niki lamun makin ndeq naraq amun pentet bareh, lamun wah waye bebuke nereh. Subhanallah nggih. Yang ini yang mana, yang itu, yang ini yang iya sa, iya sa mana. Eh, bingung meleq. Embe jam rasa, embe jam kelora. Niki nikmat dengan Allah Subhanahu. Lamun ibadah, oh, insyaallah lueq rezeki ente nggih. Lueq tetebeng nikmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma lamun lueq masih dengan ndeq ibadah tebeng, laguq ndeq dasar nikmat, laguq dasar teperiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala niki Ar-Rahman, sifat Rahman niki makin leq dunia tetebeng. Lamun Rahim niki lemaq khusus di akhirat. Hanya untuk golongan-golongan dengan saq selamet saq tebeng sifat Ar-Rahim niki. Lamun Ar-Rahman niki dengan Yahudi, dengan Nasrani, Kristen, Buddha, Konghucu, Hindu, Islam, semua dikasih Allah, tetep tebeng siq Allah, karena Allah bedoe sifat Ar-Rahman. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, Ar-Rahman niki dalam artian aran dengan mame. Ndeq araq dengan nine aran Ar-Rahman. Nggih, Rahman niki. Maka dengan mame niki lebih penter bedoe anak tereq timbang dengan nine. Niki fakta. Lamun dengan mame bedoe anak tereq wajib tao. Wajib tao. Lamun dengan nine bedoe anak tereq milin gediq, milin macem. Lamun bedoe anak tereq. Nggih, karena Ar-Rahim ye sekediq gati. Rahim, rahim dengan nine. Lamun ndeq sugul dengan rahim, ndeq niniq cinte. Maka lamun dengan mame niki Ar-Rahman. Mampu mencintai karena dia tidak merasakan. Ya ampun, lamun dengan mame niki lamun bedoe anak tereq, penter bedoe ya 10 anak tereq wajib. Anu, taun bedoe anak tereq. Kebanyakan 90% laki-laki niki mampu bedoe anak tereq, bahkan mampu bedoe senine due, telu, empat. Lamun dengan nine ndeq mampu, ibu, bapak, lamun bedoe niki araq cerite leq makin di media sosial. Gara-gara belakoq merariq bempeleng apa-apa semamen kemanem. Nah niki, nauzubillah, lamun araq selakian belakoq mejangkep malik, aruan entah mebe. Oh, tiang. Pasal majangkep ibu-ibu di selapuq nyurak munin tengkeas unin nggih. Takut doang. Ternyata jamaah bini pasal merariq malik niki bapak. Nggih, lamun sama mame niki melet-melet diri. Tiang yakin timaq berembe lingsir dengan mame. Lamun ketuan masalah merariq niki wajib nggih doang base. Araq niki sampun tiang ngisi pengajian niki Lembang. Toaq aroh lekak-lekatin manuk dare balung. Nggih, mbok ketuan. Pire umur mangkin pelungguh bapak tuan? Sekitar 89, munin kari sekediq dah 90 umur. Masih kuat, masih muni. Padahal lo kalau kata manuk dare balung. Kayu memejangkep, araq letu ni. Suruh tiang mite-pite, tuan guru aneh lamun araq unin. Kelaeq bebalu ni, masya Allah. Ternyata dengan mame niki timaq toq tetep milih merariq malik. Alhamdulillah, mun dengan nine jaq, lamun toaq jaq edaq, nggih. Pikiran anak, kecebain tedoang, nggih. Lamun dengan mame niki masih beler doang pegawean. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, mungkin sekedar niki entah kita bau napi aran ngaji leq jelo semangkinan niki, insyaallah lain kesempatan lain waktu tenyambung. Ndeq tao lucu-lucu laloq jelo semangkinan niki kareket puase. Nggih, lemaq berlucu-lucuan setelah selesai Ramadan. Oleh karena niki, kepada seluruh jamaah, mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur, dimudahkan rezekinya, dijauhkan dari segala mara bahaya, cuba, bala, ruga, fitnah, musibah. Ala hazin niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Khusus kepada pemirsa YouTube Tuan Riwa dan Dakwah Official. Ya, ada di YouTube Tuan Riwa dan Dakwah Official di mana pun berada. Mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur, temudah rezekin. Saq komen solah-solah, mudah-mudahan adin teican selamet dunia akhirat. Saq ndeq komen solah-solah, mudah-mudahan tebeng hidayah. Lamun ndeq mate dalam keadaan ndeq kulu, ndeq kena, karena lamun tuah solah entah tetenaq ampun ndeq tame nasihat. Niki ciri-ciri tiang pelungguh sami ndeq mam tebeng hidayah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hazin niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Sekian, terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Mungkin araq khilaf, salah kata, tingkah laku saq kurang berkenan, tutur bahasa saq menyinggung perasaan pelungguh sami. Dewek tiang nunas ampure agung sinampure. Ye rue, ye rase, mene-mene wah ite jamaah nggih. Mungkin sekedar niki, sekian, terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil islahul insani. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.